Mi gente, buenos días por la mañana, la mejor pesca con todos ustedes como habitualmente. Y ahí ya nos caen 2 robalón en el día de hoy, completamente buena la zona. Y seguimos con ustedes, señores, Plumillero de Punta Cana. La mejor pesca, le envía saludos a todos esos pescadores que están de pesca en el día de hoy. Compartan nuestro vídeo y acompáñennos, señores, para más contenido como este. Suscríbanse a nuestro canal los que no están suscritos.